ang kutuwa miyawlawlan yan. Natatano diniyo ang kadua, unabitano Yunus, na diniyo di kakasukasuya ko kapita kubibi, sadin sa kadaklian na kala aka amanan yan, na kapanad adyang kutu adua, nakapkudo mga widakal tanong. Sadin sa kapakadaklatan ron, nakala, kapkudo mga widakal, nagukadakal ay pagkakatano wallah, mga limo yan. Ami aluyan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at tigyan asa din sa tao induan niya ng kay dua o Yunus o di na baluin yan adyang kadua o Yunus abatian yan ko kapenduan yan natarimaan Allah subhanahu wa ta'ala suduan yan tanu dinyo kabatian tanu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.